yabona nethi umuntu nje abe namandla okufuna ukulungiselelwa akungalungiselelwa uthatha lo mandla nawo aqhudisa abanye awubona kwethu aqhudise abangasezantsi kwabo kuba ucinga uba uzalelwe kubeni yena alungiselelwe ngelo xesha kunzima nokulungiselela impunde eyakwabo phofu kuba namhlanje abantu bafakwe inkwethu nenkungu bafuna ukulungiselela ingulowo ufuna uba ngaphezulu kunomnye onyela bakaze bethu uthi omnye khawundibeke endaweni nomnye uthi khandibeke endaweni lilizwe lokukhuphiswano amadoda namankazana aphantsi komhlaba ngenxa yoba ubani ufuna ukulungiselela alilizwe wawungalungisi kuthiwa lungisa liyakutya eli lizwe amadoda amaninzi atyiwe leli lizwe namhlanje sinyathela phezu kwawo amanyawo igazi lawo alikomi phezu komhlaba ngenxa yokokuba alile ukulungiselela amanye uYesu weza ukuze alungi siphelelwe sizixaka yabona ke pha itshetshi kule nkonzo yasetshetshi kukho bani kuthiwa ziseva pha andazi bathi zintoni nangesixhosa siswelekelwe ziseva kweli lizwe loMzantsi Afrika umntu ngamnye ufuna uhlanjwa inyawo ngokwakhe sisixaka